My people, no be small thing o. They let us know say Judy Austin right now dey in shock. Hey, because this thing wey dey happen to her, some people dey talk am say she no expect am, she no believe am say this particular thing go happen to her. That is why they dey talk am say anything wey go up must surely come down. Anyway, guys, you're welcome back to our channel at Naija Entertainment Space. Abeg, if you dey new here, you dey highly welcome. If you my returnee, I say a very, very big thank you to you. And abeg, if you never subscribe to my channel, abeg hit that button wey say subscribe. Still help me click on the bell so that anytime or any day wey I upload video for here, you go dey here to come check am out. My country people, na still the matter wey dey ground. Una know say Yul Edochie matter so and Judy Austin matter, hey, the matter dey be like matter wey no wan finish for social media. I no know whether na dem dey drag their leg come out, because sometimes if I see say some blogger blog the matter, I dey ask myself say, ah, is it that these people so they no get small thing wey they call shame, especially the person in question wey they call Judy Austin, wey be say the whole world don talk to am. They don let am know say, madam, this person husband wey you snatch so, madam, comot. Hey, that space wey you wan excuse yourself enter, road no dey there, madam, comot. We use anything beg you. People don beg Judy, make Judy leave Yul Edochie alone. But lo and behold, my country people, Judy let us know say, hey, say she no get shame at all, at all. Despite wetin don happen to her. Hey, my people, my people. Right now so, guys, they let us know say due to the thing wey happen, that was few days ago, wey I give una the update for here for my channel for here, wey they let us know say Yul Edochie so from sick bed where e dey, na know say we hear information now say they talk am say Yul faint for im working place for where they wan shoot movie. Hey, people go even dey talk am say so soon. So right now so Yul don go back to work. We understand the fact say yes, bills are meant to be paid, but hey, some people no happy say e don go back to work. And according to the gist wey enter social media, they talk am say as Yul Edochie so for where e dey shoot film come faint, wey they rush am go, so wey they rush am go hospital, we hear am say when Yul don dey dey okay small small, nothing wey Yul no talk finish. Last last, we come find out say na because of say im daughter Daniela so don tell am whole heart say, come, oga, right now I seize you to be my father. Based on say Daniela so and that her younger brother wey kpai so, that was few weeks ago for here so, wey the thing dey check internet, I think it's less than 2 months wey the young boy just RIP. We hear am say that young bobo so and Daniela, they dey so close, and Daniela dey feel say as their brother don go so, whether the papa so go fit wake up from his sleep, whether e go fit make U-turn. But lo and behold, guys, hey, they say Yul, whether U-turn no make am make, we no understand. Hey, e still dey kpen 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 for one corner. So guys, we come hear information say Yul Edochie and Judy Austin, they no dey in good term. As the matter come dey, hey, my people, we hear am say Yul so come dey hear information say na so Judy wan carry im motor, wan carry am kawa, no be small thing. From sick bed wey Yul dey, abi hospital bed now I go call am. They say Yul come rush go there, no be small thing, my people. They say Yul Edochie come collect the key of the only thing wey e get for im life, based on say e don lost everything. And we all know say Yul come first live, we like call it a reckless life, because of wetin e do, wey e be say money wey dem be dey keep for children university, so Yul open koro koro eye, take the money go carry am give Judy Austin senior sister. No be small matter. Na that one come make court come vex. They come withdraw everything from Yul Edochie. No be small matter. So the only thing wey be say Yul fit still dey use dey see front small small. So they say Judy be wan carry am run. Na from there Yul come run from hospital bed, go collect im key, collect everything. No be small matter. They say today so, Judy Austin don make U-turn, come meet Yul for hospital. My people, when Judy reach hospital, hey, they let us know say the thing shock am. She no believe am say Yul go fit do this kind thing. Will I say publicly or how I go take put the grammar? They say Yul Edochie walk out Judy Austin for the first time. E say make Judy comot for im sight o, make Judy comot for im sight. I'm like, I can't believe this. Hey, hey, this one, so only my ear no go hear this one. That is why Oyinbo man dey talk am say there is time for everything. Pikin wey talk am say im mama no go sleep, that pikin sef, e no go see sleep sleep. Ah ah, you know, sometimes I dey ask myself say, how on earth Judy Austin take dey sleep for night? Because it is no longer funny for you to open your korokoro eye, do your fellow woman this kind strong thing. Then at the end of the day, you come say yes, may God protect you. You wan sleep for night and you fit sleep coole. Ah ah, hey hey. They say, guys, when Judy reach hospital, na so Yul walk out Judy Austin. Right now, information don dey go about. Wey be say I will give una the update very soon. The way the matter take dey go, my country people, some people dey talk am say e be like say Yul don finally find out o, because hear am say some of the kinsmen so, they don go drag Judy Austin mama o, and Judy herself, based on matter wey dey ground. They say Yul Edochie family, so im papa, that is Pete Edochie, so they say they no go fold hand o, and some of the kinsmen for their village, they don go drag Judy Austin. I no really know how true be that matter, but whatever the case may be, guys, hey, people dey let us know. So now this particular one so, na im make Yul Edochie walk am out from im sight when Judy so come hospital come meet am. I come dey say, abi Yul dey vex say because of the motor wey we never can say maybe that one fit still contribute, but for crying out loud, they don collect am. E no be so, guys. Hey, they say Judy come, hey guys, they say Judy be like dodo wey soak oil, no be small thing o. She come dey lay curses upon curses. I come dey say, sure, like, what is actually wrong with Judy Austin? You wey be say you snatch person husband, so you feel say that man go belong to you forever, even though say the man no wan go back to him wife. The kind thing wey you let that man do to him wife, he must do am to you by fire, by force. Like, he go do am multiple times. That is why I talk am say, cane wey they use take flog first wife, hey hey, they go still use am flog second wife. We know say in some cases, some kind things dey happen, but for Yul Edochie case, so the case clear finish. Wey be say the whole world dey see the whole thing. They say right now so, they say Judy never get herself. E be like say she dey dream for another world. But guys, this is the reality. And the blogger wey bring out this matter, the blogger let us know say there is more to this matter. Say they so say he or she dey come up with more evidence, guys. Hey, for comment section, nothing wey people no talk. Anyway, guys, I dey come up with more evidence on this matter, because this matter so, the way social media wan take drag this matter, ah, hey, no be for here. Because pikin wey talk am say mama no go sleep, make I repeat am again, that pikin, e no go see sleep sleep. Abi no be so, guys? Anyway, guys, make una leave una thought for you for the comment section. Meanwhile, if you dey meet my channel for the very first time, you dey highly welcome. Abeg, like, share and subscribe if you never subscribe, and turn on the bell. So guys, I will see you all in my next one. Una bye for now. Leave your comment down below and bye bye.